agawid kami. Nagsubli kami to palubos apo. Kiss mo na si Lola na. Kiss mo na Lola. Kiss mo na Kuya Pido, si Lola. Kiss mo na si Lola. Dito Pido. Bye-bye Lola. Uwi na po. Bye-bye. Bless na sa Lola. Bless na. Bless na sa Lola na dali. Di may Bless na. Ayan na. Aray tayo bye-bye Lola. Bye-bye. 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 Sige, bye-bye ka. Ang tanong palubos sa apo, sumarno nga nga tawon. Okay lang. Okay. Matawag ang magaya. Wan, kasanunay. Kat, adamot ni Sandra ni, adamot ni Maling, adamot ni Kuya. Magbantay kanya. Mataya ko. Haan, mapigsa ka pa ito. Makasubli kami to. Wan. Bye-bye, Lola. God bless. Palakas ka, Lola. Kain ka marami gulay, prutas. Love you. Miss you, Lola. God bless you. Always. Bye-bye. Bye-bye. Kami. Why?